Sorry, patrzcie, ten film przesyła, nawet wam pokażę. Tutaj o. Przesyła się. I jestem idiotą, bo nie dość, że mi się przewidziało, że tam leci. Powiedziałem, gdzie macie przygotować tutaj. Macie Master of Mecy, jakoś tak. I po prostu tutaj możecie mi dać przesyłać mapki jakieś i podawać w komentarzach swoje mapki. Tutaj. Bo One Blocka się nie da, bo totalne gówno. Ja to mogę jakąś horror mapkę dla was nagrać. No a jak będę już mógł robić live czy coś tam, to przesyłajcie te moje filmy swoim znajomym. Będę bardzo ucieszony, bo chcę dobić do tych 10 tam 1000 subów, żeby robić dla was live'y, bo tyle można. A po prostu dajcie mi jakąś apkę, piszcie, dajcie mi link do niej pod komentarzami. Do tych, jak to się nazywa, do robienia streamów. To będę robił streamy dla was. Ja coś buduję. No. To przysłajcie mi, dzięki, elo.